Ambo lah ambo kecekan ka anak ambo, kok mati di Padang, kubuan se di pakuburan di Padang. Awak ndak usah mamiliah tampek bakubua. Nan paralu ka dipersiapkan, a nan ka dibawo ka kubua. Ado urang kadang-kadang, Pak, heran awak ni. Nak, siko lang, yo. Apak ndak lamak badan apak lai. Kok maningga apak, apak kan yo ndak salat doh, nak. Tapi kan ado tanah awak di muko musajik, kok mati ayah, kubuanyo di muko musajik tu yo, buliah tadanga jo dek ayah urang azan, ceh. Sadang iduik kalera tu indak ka musajik. Apo lai lah mati ka mandanga urang azan. Kan heran awak manusia tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah membangunkan kita menjadi hidup kembali setelah dimatikannya kita tadi malam. Dan itu sudah kita alami sepanjang usia kita masing-masing. Saya sampai pagi ini dimatikan malam, dihidupkan pagi, itu telah memasuki 72 tahun kurang 3 bulan. Kurang 3 bulan 72 tahun. Nanti tiba di bulan Juni, kalau masih hidup, saya genap berusia 72 tahun. Kalau kami lihat, di grup kami pensiunan Semen Padang, dalam sebulan itu ada saja kami pensiun itu setidak-tidaknya meninggal satu orang. Sebulan. Sehingga kalau kami bertemu di tempat kita menerima pensiun, itulah banyak tanyo, sabanta ko ambo tanyo kawan ambo, "Ha, lai iduik juo, Mak?" Jadi, kalau urang pensiun, umua lah 72 tahun, ditanyokan lai sehat, tantu sehat urang tuo lai. Sudah uzur. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo badan alah tuo, amal saleh nan ka kito pabanyak, buliah insya Allah nanti masuak sarugo. Jadi, kalau ado suami ibu nan lah sagaek ambo ko, maningganyo, jan ditangih jo, padia sajolah. Urang lah patuik mati jo tu. Ustad lah patuik lo mati tu, iyo. Tapi baa mangko iduik juo? Pertama, ajal belum sampai. Kedua, doa jamaah. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, jamaah yang mengharapkan saya datang, ko insya Allah kalau jadi, Pak, ka Japang kanyo undang dek urang Minang. Ah, tantu jamaah urang Minang sinan tu nyo doanyo Ustaz Ristawardi ko, panjang jo lah umua gaek tu, ya Allah. Sampai jo nyo mangunjuangi kami ka Japang ko, ya Allah. Ah, doa urang tu, banyak urang mandoaan. Tunggu lu nyo mati ambo lai. Mudah-mudahan ibu dan bapak jamaah Masjid Nurul Ikhlas juga sehat walafiat dan selalu berdiri di jalan yang lurus, diberi oleh Allah rahmat dunia dan berkah akhirat. Kita kembali ke hadiratnya nanti dengan husnul khatimah. Alhamdulillah, pagi kini ambo jo jamaah Masjid Nurul Ikhlas, diiduikan dek Allah baliak. Yang perlu kita cermati, ujung dari doa bangun tidur itu, "Wa ilaihin nusyur." Itu ndak ada lagi, Pak. Kalau "wa ilaihin nusyur", tu ndak kembali lagi ke dunia ini. Ditandai dengan ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkonyo. Badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo bitu, Bu? Cubo Ibu ulang baliak nan den baco tu. Ndak bisa maulang tu? Ah, dangan sajolah. Jan lalok ndak? Dari Limau Manih tu Ustaz datang pai mangaji tu, awak lalok tu ndak bataratik awak. Kaum muslimin, setelah kita dihidupkan oleh Allah kembali pagi ini, apa kegiatan kita? Kita mengingat firman Allah bahwa hidup kita ini untuk mengabdi kepada Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Itu yang paling pokok, Pak. Jadi, kalau ada orang lalai mengabdi menyembah Allah karena pekerjaannya, itulah orang yang dikatakan oleh Allah orang yang tidak memanfaatkan waktu, itu orang rugi. Spesial lo ayatnyo tu. Wal as, demi masa. Innal insana lafi khus. Sesungguhnya manusia itu kebanyakan dalam merugi. Siapa? Orang-orang yang tidak memanfaatkan waktu. Waktu yang telah berlalu, lai bisa dikaja. Sia nan tak datang jamaah komplek ko salat subuah bajamaah, kini, tu ndak bisa nyo sasai lai. Waktunya sudah berlalu. Masa yang lalu ndak bisa dikejar lagi, walaupun 1 detik. Kemudian yang paling dekat itu kematian. Kini awak kan sehat, Bapak. Tapi bisa ndak dalam sehat ko awak mati? Nah, kalau ajal sampai, orang sakit ada yang sehat, malah diponis sakitnya sudah kronis, ya wanti-wanti kalau dia akan sehat. Kironyo rajin salat tahajud malam. Nyo baco doa Nabi Ibrahim, "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Apabila aku sakit, bukan obat yang menyembuhkan, ya Allah. Bukan dokter spesialis yang lihai, ya Allah. Tapi Engkau yang menyembuhkan. Nyo baco Al-Quran, salat tahajud, salat duha, iya kan? Sehat panyakiknyo. Lah sehat, babininyo baliak. Ya Allah, ya Tuhan. Karano bininyo mati. Ah, urang mancaliaknyo sakik, ah, ko lah ka mati lah, mak. Kironyo sehat, bisa lo babini baliak. Nah. Tapi awak nan sehat ko bisa se mati tibo-tibo. Ambo contohan lai buliah? Kini kito sehat lah. Beko sudah mangaji ko tibo di rumah, paniang. Iya kan? Anyo bawo dek anak ka rumah sakik lah ditelantangan di dipan pertolongan pertama gawat darurat tu awak bitu. Nyo pasang selang. Iya kan? Sa sudah tu lah haniang seselang. Ah, kecek dokter. Ado lai. Iya kan? Pacah pambuluah darah di kuduak. Ah, nyo umuman dek pangurus Masajik Nurul Ikhlas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah kita yang antusias sekali mendengarkan wirid subuh dari Ustadz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka, Jalan Ikhlas 4. Oh. Iyo, Jalan Ikhlas 4. Ya kan? Sudah salat subuh, kita pergi melayat bersama-sama. Sia nan mati, sia nan mati, itu betul. Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Bisa ndak? Bisa. Apak nan basanda jan takuik tu. Awak ka mati sadonyo. Ado ndak? Ah, begitulah. Waktu, masa yang paling dekat itu kematian. Ya kan? Yang paling berat itu apa? Yang paling berat mengakui kesalahan. Lain sampai kini alun ado lah. Cuma inyo maumumkan 02 manang tu, Pak, nyo terbata-bata mangecek. Mungkin baban mental. Iya kan? Ini bapak-bapak. Ai, iko lah babayonyo kalau mambuek doso. Iya kan? Mudah-mudahan beliau sadar baliak. Namonyo rancak bana, namo kakek Gus Dur namonyo. Iya kan? Kali tahu Pak namonyo? Ha, rancak namonyo. Jan ibu agiah tahu ndak? Atau Ustaz, baso puaso kini ko 29 hari, jan ibu agiah tahu. Mikonyo tambah nol di urang KPU, cek jadi 300 hari puaso. Ya kan? Nyo persoalan manambah angko tu santiang mana. Kita doakan dia sadar kembali dan dia tobat kepada Allah karena ratusan juta. Eh, kama lo pai kajian. Jadi, nan paliang barek maakui kesalahan. Nan paliang ringan, nah, baduto. Ya kan? Nah. Ustad sarupo kami ko, Bu, ah, bisa jo baduto lai. Dek ringannyo baduto. Ya kan? Baa tu, inyo babini ciek lai. Ustad ko, namonyo ndak disabuik ko dah. Ya kan? Ah, tu ambo tanyo, "Aden babini ciek lai, Buya?" "Tu tahu ibu?" "Ndak." "Ah, kalau ka pulang ka rumah bini nan baru tu, baa?" "Kecek se pai ngaji," cek. Ini bapak-bapak ini yang terbaik. Ini kan boleh. Apo ka ringannyo baduto tu. Ustad tu mah. Apo lai urang KPU. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ha, jadi nan paliang ringan baduto. Ya kan? Awak nak ka cucu bisa cak tu. "Nek, pai ciek, Nek." "Jan pai lo lai, beko nenek baliak lansek." Nyo lamak nah di cucu ko lansek. Ah, tu kan ndak jadi nyo pai doh. Tibo rumah ko nyo tuntuik, "Ma lansek, Nek?" "Urang jua lah mati," cek. Jadi kita mulai ibadah bangun tidur, kapan berhentinya? Setelah kita itu di alam sakaratul maut. Jadi ibadah ini berhenti setelah sakaratul maut. Ambo mancaliak ibu dirawat, Pak, ya kan? Kalau urang masakik tu nyo bausaho jo. Agar kita keluarga dari yang sakit ini ndak menyesali urang rumah sakit. Kami dulu maso karajo, satiok ari Jumaik, Pak, itu kawan-kawan nan sakit di Rumah Sakit Semen Padang tu bakunjuang pagi. Kami dari personalia di pembinaan mental. Tu bagiah bujukan, bagiah pangajian, supaya dia optimis untuk sehat. Jadi ambo acok nak mancaliak urang sakit parah. Iya kan? Ah, mulai-mulai di ma se dipasangan impus ko lapeh se. Ah, tu ambo paratian, bang, ko ndak amuah tapasang impus ko lah lapeh. Ternyata ibu-ibu dan bapak-bapak, karena rohnya akan keluar lagi. Jadi kalau ada famili kita sedang sakratul maut, lah lapeh-lapeh se impus, dipasang di bawah pusek, wah lapeh jo. Atau jan ditingga lai, bisiakan sajo la ilaha illallah. Kalau ado galangnyo, bukak lah, ndaknyo tagahan tu dulu. Sebab orang sakratul maut, pandangannyo 2/3 lah ka akhirat, ke alam gaib. Nah, kalau ado pamili awak nan pacikik, ya kan? Kemudian nyo dalam sakratul maut, ado dompetnyo, ambiak sajolah. Ndak ka nyo tagahan lai tu doh. Nan ambo baco tadi, lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Dia ndak acuh itu lagi. Ah, begitulah sakratul maut itu. Dan saat itulah haus dan lapar yang bersangatan, kata Nabi. Inilah salah satu hikmah kita berpuasa. Latihan haus dan lapar agar tidak terlalu haus dan lapar ketika sakaratul maut. Sadonyo awak kan alun mancubo, tapi pasti mancubo. Kullu nafsin zaiqatul maut. Kita sadonyo, Bu, tentu sajo mamohon ka Allah, "Lepaskan kami dari azab neraka, ya Allah. Masukkan kami ke dalam sorga." Bisakah kita langsung masuk sorga dari Andaleh ko? Indak. Melalui proses kematian. Kematian itu satu pintunya, dua keadaannya. Satu pintu itu apa? Dielo angok tu dari ujuang kaki, kalua di ubun-ubun. Ah, tu mangko urang lah ampia kalua tu matonyo baitu kateh. Beko lah kalua angoknyo, ah, di baitu matonyo. Diiringi rohnya itu. Iya kan? Pernah ditanyakan oleh malaikat maut kepada Nabi Idris. Nabi Idris ini, Pak, kan orang yang mula-mula menjahit pakaian. Iya kan? Mandesain pakaian ko, tapi manutuik aurat. Baliau dek taatnyo, sakali jarum tu kateh ka bawah, ah, sakali lo zikirnyo. Subhanallah, subhanallah. Sebab dulu kan alun ado masin lai tu doh. Subhanallah, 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 subhanallah. Jadi dalam menjahit beliau zikir. Kagumlah malaikat maut mancaliak. Ah, kato malaikat maut, "Saya kagum sekali dengan Idris ini, ya Allah. Kalau kami para malaikat zikir siang malam, pagi petang, itu tidak mengherankan. Kenapa? Engkau ndak memberi kami nafsu. Sedangkan manusia punya nafsu. Luar biasa Idris ini, ya Allah. Boleh ndak saya bersahabat dengannya?" "Boleh," kecek Allah. "Ambo ka pai ka rumahnyo, ya Allah, izinkan ambo." "Jadi," kecek Allah. "Tapi jan diambiak angoknyo lo ndak, nyo jangko mati alun lai." Ha, ketuk pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah. Masuaklah," kecek Nabi Id. Ah, lah duduak nyo. Ruponyo datangnyo bantuak urang. Ya kan? Ah, tu dikatangahan dek Nabi Idris, katan durian, ya kan? Ah, lamang. Kemudian nyo buekan jus pinang, teh talua tapai. Ya kan? Ndak nyo makan doh. "Makanlah," kecek Nabi Idris. "Ana malakul maut." Malaikat ndak makan doh. Karena ndak punya nafsu. Oh, ko malaikat maut ko, cek Nabi Idris. Iyo. Masya Allah, lah tibo jangko ambo mati, cek. Alun, cek. Ha. Buliah ndak ambo mohon? Yo, kito bersahabat, kecek malaikat maut. Kalau apak jo ibu bersahabat jo malaikat maut, datangnyo ka rumah, a ibu minta? Mana den nah? Anak den ado jo kuliah lai. Tu nan lah karajo alun balaki lai. Ya kan? Jan nan ambiak si angok den lo ndak? Mana den nah? Ya kan? Tapi Nabi Idris tabaliak, Pak. Agar saya lebih taat dan lebih sadar, maka cobakanlah minta izin ka Allah matian ambo. Ah, minta izin malaikat maut ka Allah. Idris ko ingin mancubo mati, ya Allah, lai buliah, cek. Lai lanteh angannyo, kecek Allah. Jan ajanyo alun sampai lai, cek. Boleh, kata. Ah, cabuiklah angoknyo, cek. Iyo malaikat maut mancabuik angok. Iyo, bacolah surek Sajadah. "Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum." Katakanlah, ya Nabi, bahwa diwakilkan kepada malaikat maut mencabut seluruh roh. Roh Jokowi nan kuruih tu, malaikat maut je mancabuik tu. Ini bapak-bapak. Ya kan? Tak ada nan lain. Itu nan diwakian Allah. Roh Ristawardi, malaikat maut jo. Malaikat maut mewakili Allah mancabuik angok. Nyo cabuik sajak dari bawah, batauik batih Nabi Idris tu, Pak. Oh, tu. Tagang kakinyo, batauik tu. Mangecek ndak pandai lai. Iya kan? Wal tafatis saq. Bertaut kedua betis, menahan sakit, sakit mati. Lah salasai angok tu kalua, ya kan? Lah. Ya Allah, Idris telah mati. Kecek Allah, jangko matinyo alun. Bialah ambo iduikan baliak. Beko tanyo ka inyo. Ah, diiduikan dek Allah baliak. Ya kan? Lah masuak angok ka dalam tubuahnyo baliak, lah itu cek Nabi Idris. Ya kan? Tapi paluahnyo titiak. Ditanyo dek malaikat maut, "Salamo ko ambo mancabuik angok urang sabaru. Jadi ndak tantu dek ambo sakik mati ko doh." Kecek Allah, "Nanti nan ka mancabuik angok ambo, ambo sandiri. Ah, engkau kan lah mancubo sabanta ko, baa sakiknyo." Nan mati tu sia? Nabi. Kalau di kubak kambiang iduik-iduik 20 ikua, ndak didabiah dulu doh. Kambiang iduik tu dikubak se kuliknyo. 20 ikua, dikumpuan sakiknyo, labiah sakik dari itu lai. Ah, itu Nabi Idris, Pak, apo lai ketua KPU. Nah. Kalau nyo ndak tobat, ha? Ya kan? Tapi kalau nyo tobat, tu diampunan dek Allah. Acu itu sakiknyo. Mati tu. Ya kan? Maka yang penting dalam hidup ini, jangan kita minta dikuburkan mamiliah. Ambo kok mati, antaan ambo ka Tanjuang Bonai yo, jan itu, Mus. Ya kan? Ha. Ambo kok mati, antaan ambo ka Baso, Muah, jan. Ambo lah ambo kecek ka anak ambo, kok mati di Padang, kubuan se di pekuburan di Padang. Awak ndak usah mamiliah tampek bakubua. Nan paralu ka dipersiapkan, a nan ka dibawo ka kubua. Ado urang kadang-kadang, Pak, heran awak ni. Nak, siko lang, yo. Apak ndak lamak badan apak lai. Kok maningga apak, apak kan yo ndak salat doh, nak. Tapi kan ado tanah awak di muko musajik, kok mati ayah, kubuanyo di muko musajik tu yo, buliah tadanga jo dek ayah urang azan, ceh. Sadang iduik kalera tu ndak ka musajik. Apo lai lah mati ka mandanga urang azan. Ah, kan heran awak manusia tu. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kita perbanyaklah persiapan untuk dibawa mati. Sasayang-sayang urang nan dicintoi ka awak, sia ko? Bini awak, suami awak, itu salain dari sayang Allah, nan paliang sayang ka awak. Ambo kutiko ibu iduik, Pak, pulang ambo mangaji tu, iya kan, hanyo duduak yo kurusi tamu, Pak. Ambo dulu samaso gak, yo sekitar salamonyo mati ko lah ambo ndak pai wirid jo Honda lai, ndak buliah dek anak. Iya kan? Dahulu jo Honda sajo, jo motor. Kalau duo kali ambo mangaji tu, nyo ndak lalok tu. Duduak sajo nyo itu, nyo kerai pintu. Lalu nyo pulang udah ado lai. Iya kan? Kemudian kalau makan tu nyo duduak, bialah den caliak udah makan, nyo bituan tangan. Mancaliak, ambo kan cepak cepong sajo makan ko. Iya kan? Hanyo bitu sajo galak tu. Nyo galak bapiciang, Bu. Ai kan, kama ka ambo cari panggantinyo nan sarupo itu. Iya kan? Galak bapiciang. Suaronyo ndak kalua tu. Kameknyo makan udah lai. Kalau ujan ari, nyo pai lo lai dah aja. Sakali ndak pai ambo. Ambo giliang mangaraji di Palinggam. Ndak pai ambo dek ari ujan nyo tagahan. Lah ampia magrib, tibo telepon. "Paratuak, bang, ka ndak tibo jo aja? Ko ari lah ampia magrib, ari ujan." "Di siko ndak ujan ari doh," aja. Sajak tu, bialah ujan ari, ambo pasang mantel. Kalau ambo masang mantel tu, nyo iriang kalua jo payuang tu, Mak, nyo tagak di pintu paga tu. Ambo caliak ka lakang di ateh Honda tu, nyo bitu-bitu jo. Mungkin nyo mandoa ko indak bapantun. Iya kan? Ambo kiroan pantunnyo, "Si Naih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan." Mungkin, indak, ambo ndak tahu pasti. Aja itu. Urang nan sarupo itu tu nan tak ado kini lai. Ado jamaah mangecek, "Gantilah Buya," cek. Ado jawabnyo. Ka ambo jawab. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai. Nan ilang bisa diganti, pangganti indak ka sarupo, indak sarupo saparangai. Lah bara ibu nan galak tadi tu, ndak ado galak ibu nan samo jo bini den. Iyo. Ndak ado. Ndak ado. Apo ka manggantinyo? Bialah madeko sajo. Lah tu Pak Rizaldin. Sasayang-sayang bini ka awak, kan tu sayang nan dikecekan tadi tu. Iya kan? Ndak sasayang Allah doh, Bu. Jadi, kalau ibu ditanya, "Ibu ma nan cinta ka suami ibu jo ka Allah?" Jawabnyo nan rancak, "Saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya." Itu redaksinya yang tepat. Kalau bapak ditanya, "Bapak mana yang cinta kepada Allah daripada istri bapak?" "Saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada istri saya." Ya kan? Jadi, cinta kepada Allah itu di atas dari segala cinta. Karena Allah itulah tempat kita bersandar. Nah, salah satunya kita puasa Ramadan ini. Untuk apa? Pertama, untuk mengurangi aus dan lapar ketika sakratul maut. Karena kita sudah latihan. Nanti ado apak manambah jo puaso anam. Ya kan? Ado lo apak jo ibu nan rajin puaso 3 hari sabulan. Selain dari hari tasyrik, selain dari hari rayo. Ada bapak ibu yang lebih taat dari itu, puasa Senin, Kamis. Ada yang lebih taat dari itu, puasa Daud, puaso sahari, sahari ndak. Ya kan? Ujung dari puasa ini apa? La'allakum tattaqun. Orang yang sampai tattaqun itu siapa? Orang yang mempunyai nafsul mutmainnah. Kalau nafsu awak lah mutmainnah, baa, Pak Ustaz? Awak dipanggia dek Allah jo panggilan kasih sayang. Kato Allah, baco surek Al-Fajar, ujuangnyo beko di rumah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ambo tiru lo lah irama imam tadi mambaconyo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Lai mirip jo irama imam tadi. Cuma kalabihan inyo mudo, napasnyo panjang. Urang gaek ko angok lah sasak. Itu. Apa artinya, wahai jiwa yang tenang? Wahai jiwa yang patuh, kalau dia perempuan, yang patuh kepada suaminya dan hormat kepada orang tuanya. Yang patuh kepada Allah, menghentikan yang dilarangnya, mengerjakan yang disuruhnya. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan ridha dan keredaan. Jadi, urang mati husnul khatimah tu, Pak, Allah reda ka inyo, inyo reda ka Allah. Batamu ruweh jo buku, saukua batuang ka janjang, sasuai mor jo bauik. Kami jo Pak Rizaldin ko di bengke karajo dulu. Inyo bengke dalam, ambo bengke lua. Kalau mor ndak sasuai jo bauik, banyak. Lecetnyo. Lecet dratnyo. Ya kan? Allah reda, awak, dek lah reda tu, kama awaknyo bawo dek Allah, "Fadkhuli fi ibadi." Masuklah engkau ke dalam golongan hamba-Ku. Hamba-Ku tu siapa? Nabi, rasul, para syahidin, para muttaqin, para salihin. Nyo kumpuan awak jo Rasulullah, nyo kumpuan awak jo Abu Bakar Siddiq, nyo kumpuan awak jo Umar bin Khattab, nyo kumpuan awak jo Utsman bin Affan, nyo kumpuan awak jo Ali bin Abi Thalib, nyo kumpuan awak jo Abdurrauf, Abdurrahman. Abdurrahman bin Auf. Itu orang kaya yang pemurah. Dijamin masuak sarugo. Dikumpuan awak jo itu. Ya kan? Tapi urang nan indak tobat mangicuah, ya kan? Itu dikumpuan jo Firaun, jo Namrud, jo Abu Lahab. Jo Hitler. Itu bapak-bapak. Jo Mao Zedong. Tapi urang nan dikumpuan jo amba-amba Allah tadi, lah bakumpua awak sadonyo, "Wadkhuli jannati," masuklah ke dalam sorga-Ku. Bu, ibu lai ingin lansuang masuak sarugo? Ambo baitu lo, Bu. Ambo ndak lanteh angan ambo transit di narako. Usahoanlah amal kito banyak. Urang mukmin ko ado nanti, Pak, ditimbang doso jo pahalo, barek dosonyo. Transit dulu di narako. Iya kan? Sadang transit manunggu pesawat sajo, itu bosan, Pak. Ambo diundang urang mangaji ka Dumai, Pak. Transit pesawat di Batam. Ondeh, lamonyo lai ka pai. Iya kan? Nyo dari Batam tu ndak lo ka Dumai doh, ka Pakanbaru. Beko nyo japuik jo oto gardan duo tu, Land Cruiser namonyo. Dek wakatu lah tasasak, sari bara kecepatan oto tu nyo larian di jalan tol tu, 165 kilometer per jam. Buya, mandoa se Buya di, cek. Beko ambo nyo sasai di jamaah, ndak jadi Buya tibo. Kan. Rupo di lakang tu ado lo pangabekan badan. Ambo tibo di musajik Dumai tu, mancaliak oto ko lah masuak, jamaah tu tagak sadonyo. "Ustad viral tibo," cek. Dahulu viral ko se ndak mangarati ambo doh, Bu. Dek sekolah ambo randah. Nyo telepon ambo di urang RRI, "Buya, Buya viral, Buya." "Ndak ado laki-laki pakai spiral doh," cek. Iya kan? Indak si viral, ya. Rupo nan viral ko, suara wirid itu membahana ke seluruh dunia. Ah, urang Minang ko kan banyak pai marantau ko. Ah, itulah. Ambo doaan jamaah Masjid Nurul Ikhlas dengan puasa Ramadan, dengan salat tarwih, dengan menyediakan pabukoan di musajik. Mudah-mudahan ibu dan bapak semuanya mempunyai nafsul mutmainnah. Dikumpuan kito nanti di dalam sarugo. Ambo kama mangaji, Bu, ambo mandoaan jamaah ko ndak batamu di musajik sen. Tapi bertemukan kami nanti, ya Allah, di dalam sorga. Ambo doa lo deh, Bu. Mudah-mudahan sampai jo ambo ka Japang. Ya kan? Ka Australia lah, ka Malaysia lah. Ya kan? Ah, ka Japang lah. Kok pai ka Japang ko, tu diparajai lo gak saketek untuak di imigrasi bahaso Japang ko. Nyo tanyo, "Ang urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu," cek. Ha. Ado kawan awak nan kamajam bahaso Japang, Julius Daniel. Iya kan? Ha. Ha, tu nyo tanyo, "What's your name?" cek. "Rista Wardi desu," cek. Ha, iya kan? Ha. Sabab kalau bahaso ko ndak mangarati, bisa salah paham awak. Dahulu Japang kan manjajah awak. Masuak Japang ko ka Pasa Payakumbuah. Ibu-ibu di Pasa Payakumbuah ko kan banyak manggaleh kalamai. Anyo suruah Japang ko mambali kalamai jo bahaso Payakumbuah, lai ngaratinyo? Ah, katonyo, "Bolilah, Wan." Balilah, Wan. Lai mangarati Japang? Indak. Nyo tanyo dek Japang ko, "Kore wa nan desu ka?" Iko a ibu nan galeh ibu ko, a namonyo? Kore wa bahaso Japangnyo. A kecek ibu ko, ko kalamai ndak nan koreh ko doh, Wan, ko nan lombuak. Lai nyambuang bahasonyo? Indak. Berang Japang ko. A cek Japang ko, "Bagero," cek tu lah berang nanyo mah. Ibu ko ndak cameh ke doh? Ndak bagulo doh, Wan, basoka je. Yalah. Mudah-mudahan semua kita sehat walafiat. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan ka Koto Lua. Tu di tampek ambo tu mah. Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, di balakang Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi ibu-ibu pintu ka masuak, sinan lo ka kalua, lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kalau ambo dijapuik dek Pak Pangurus tanggal 30 ka Musajik Muhsinin, karano ambo buko basamo di Indaruang, diantaan urang ka sinan. Tu ndak bisa ambo pai sasorang kamari. Nah, tanggal 30 kan nuzul Quran. Kok lai ndak mati ambo, ah? Nah, urang lah gaek ko lah ampia mati. Dima jalan ka masuak cako, kilan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah, ah, pulang lah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.